January nili ihsin kan thawkmi operation si thlang. Hramlak ah hmundang hramlak ah khuasung ah si lo. Tu ah cu ruah a tlak thlang. Ruah karlak ah harsa zet i operation a tuah reromi kan si tikah kan uniform, kan equipment, kan thilri pawl dek thlang khami thlengnak dingah uniform thar kan ṭhit. Khami tlanhnak dingah dollar 3000 thong le hrawng a ṭul kan dung ah voikhat kan au zo. Kan au zo i kan duhzat kan ngah hrih lo. A ruangah kan uniform le kan equipment hrangah kan pawimawmi te kha theitawk in chuah sak u. Tuzan ah nan sut duhmi keimah nih ka relnak in nan sut duhmi tampi a um ding. Yate le CB pawl nih zing tinte fund hawlnak ah Hualngo ram kan kap ding, Hualngo ram kan lak ding, Hualngo nih ram an nei lo. Hualngo ralkap an ti. A neta cu ral vivo i Hualngo ralkap tla si nawn lo, Puite le a chianṭha pawl tiin an au thlang. A phunphun in Lai King nih a yawng a thleng aw rero vekin an thleng aw rero lawng si lo. An tumtami le an thilsual timi Kawl ralkap vek i mi ukbet an tummi pawl hmuahhmuah kha an thleng vivo, an thleng vivo, an duhnak a thlengnak ding in cu. Cu ruangah a tuan i ka rel vekin federal, federal democracy kan duh i na thawngsiat chi u a chi khan upri kan ṭhiat i ṭawlai i kan pa nunnak kan hnu ah na thawngsiat a chi khuaisi pung a chi khan upri vek i in uk bet tummi cu Hualngo ram nih cu kan lek phan lo ding. A neta Hualngo miphun le Hualngo ram kan do lo, Puite le a dungthlun pawl kan do tiah an suak lala thlang. A phunphun in an au an kiau. Aw, kannih cu kan khua le kan ram zalen ding in kan thazaang in kan do kan zalentir. Khalawng in a cem lo. Chinram hmun kip ah Matupi ah Matupi ah a ṭul le Matupi ah, Thlantlang ah a ṭul le Thlantlang ah, Tonzang ah a ṭul le Tonzang ah, Sizang ram ah a ṭul le Sizang ram ah, Hualngo ram a zalen ruangah dai ti to menmi kan si ve lo. Kannih cu a ṭulnak paoh ah Chin ram zalennak ding i Chinland Council tang i one command i a fe reromi ralkap kan si. Mipi nih hihi in theisak ṭheh ko. Duh paoh i thurel i duh paoh i thengaw rero vek i thurel vek ding kha kannih nih cu kan lekhan cuang lo. Tuzan ah nan duhmi mipi nih tla siseh a thei duhmi nih fiang tein host tu hnenah nan sut ding i ka phi thei hmuahhmuah cu ka lo phi hai ding ti kha a voikhatnak ah ka sim thei tawk siseh ka lungawi. Siseh, kan i lawm tuk a Pupuitea cungah kan i lawm. Mipi pawl van nolh ka duh ko. Tuzan ah Ṭamaha le Hualngo ram kilvennak caah na, na ngeihchiah na chawva in tuzan naa rak tel ve ding kha kan van in sawm ko hna. Minung 200 300 nih nan kan zoh i tuzan ah kan chim bantukin 1500 2000 tal hi cu hmuh dingah kan i tim ko. Nanmah thazaang kan in rinh ko hna. Mipi pawl a ruang cu anmah nih an kan kah an kan thah ve lengmang caah kan kan umnak hmun a himnak ding caah tangka a hauh ve caah uniform te kan herh ve caah cucu tangka kan van aunak te cu si cu si law. Hannah nangmah nih hla van kan sak piak ta law mah dih in biahalnak kan lut lai i Hannah a sak chungah khan mipi pawl hmasa bik te a vun kan rawn piakmi kha special in update kan van tuah lai zaangfah tein Hannah sinah caan van chanh kha lawm tuk. Hello, ka aw thang ko lo maw? Seh ka lawm. thuk in ti chiang an luannak nuam thlaimai an lennak ram kan pipu hna nih ho pen lai rual zawn ah thinlung fak in ralṭha in rak dir kamh hna maw kan Lairam. Miphun phun khat pei kan si ve Chin miphun. Nunphung le holhphung thilthuam he pei kan si. Sal can lai kan ruat kho hrim lo Lai pasal pasal tiin Lairam ca kan ha ralṭha in dir usih. Tu ahcun kan Chinram cu muinak chung nih khuh cang maw? Kei ṭial nih kawng chung sa an seh, khuai ṭio nih khuaibu an ṭhial. Bawmtu nei lo ngakṭah fa bang kan Lairam na tuar fak ti. Na mitthli hul in dei ar khua te ko hlah. Miphun phun khat pei kan si ve Chin miphun. Nunphung le holhphung thilthuam he pei kan si. Sal can lai kan ruat kho hrim lo Lai pasal nusal tiin Lairam ca ralṭha in dir usih. Kan pipu chan in kan ram zalennak covo duh ah fei le nam chan tiang i put in ral lian rak do tawn hna ee. Nihin seino ṭhangthar hna nih kan ram ca thazaang chuah in kan ṭuan lo ahcun Lairam pa kuai zalh cang. Miphun phun khat pei kan si ve Chin miphun. Nunphung le holhphung thilthuam he pei kan si. Sal can lai kan ruat kho hrim lo Lai pasal nusal tiin Lairam ca kan hla ralṭha in dir usih. Kan damnak siizung ṭha le fimthiamnak siangruun zung tiang thlangrawn nih pen hna ruah zawn ah lungfahnak mitthli a luang. Bawipa aw kan zaangfah hram law nu ei tuar bang kan hram hi. Sungho nu ngai in mitthli he thla kan cam. Miphun phun khat pei kan si ve Chin miphun. Nunphung le holhphung thilthuam he pei kan si. Sal can lai kan ruat kho hrim lo Lai pasal nusal tiin Lairam ca kan hla ralṭha in dir usih. Te, kan i lawm tuk i aa zaangfah tein chinchin nangmah tu update kha van zoh colh law na van update hlan te ah khan ka van chim ta lai i hmasa bik tein special in rak update piak te law hmasa bik a rak rawnmi te kha a cungah kan i lawm tuk a dang kha kan i lawm cio cio ko bu ah zaangfahnak tein update a van tuah lai i cincin nih update tuah dih in Hana a rawn chung Hana hlasak chungah zeizat dah a lut timi zong kha rak kan pawng piak chih te cucun pu Pu Puite ah kha mah din bia ka hal lai. Fak ngai lai tuzan kan bia hi a fah pah lai caah a ruah zia kan thiam u. Mipi rak share diu. Tampi nih kan thei hna seh. CNDF kong ka hal lai. CNDF nak tinak cha cun Zahau kong ka hal lai. Zahau le No Than Kap unau No Than Kap ṭape pawl ka ti lai ma. Mah kong ka hal lai. Fak nawn ka hal lai caah Mah ka hal dih in Cin Cin nih hla rak sak te lai i Cin Cin hlasak chung zong khan tampi nan rak kan rawn lai. Tuzan Hualngo ram si, Ṭamha Phaw nih a kilven Ṭamha Phaw le CDF Hualngo nih an kilvenmi ram vialte ah na min aa tel duh ve kilvennak caah na, na ngaihchiah na chawva in tuzan ah rak i tel ve. Tuzan ah hin CC zong kan lung aa nget le nget lo rak lang ve seh. Tangka 45 cu rak chuah dih. Tuzan i minung 300 nih nan kan zoh. 300 nih 45 cu rak chuah dih. CC zong kan lung aa aa nge ve ko timi hi tuzan ah lang ve seh. Kan lung aa ngetnak hi lang ve seh. Ngaihchiah chawva in lang ve seh ti te kha van chim ta ka duh. Cincin zaangfah tein update van kan tuah piak ta law. Hello, hello. Um, tuzan kut rak samtu update rak tuah lai. Uh, Salai Hnin Johan Hlon Ceu ka si ti dollar 100 hmasa bik kut a samtu a si. Cun Sangzel LIC dollar 200, Tumsang Chinchin le Hana hla request nak ca love song tiah dollar 100. Cun Ceu Ceu Huat Kham dollar 100, Van Di Thang dollar 50, Robert Van Kio dollar 100 si. Ah tuzan tutiang ah kut a sami dollar 650 kan phan man kan lunglawmhnak langhternak ca kan zapei vun veng ta si. Kan i lawm tuk hringhran. Aa pechantu vialte pumpak chungkhar nan cungah Pathian nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh. Hlawhtlinnak he lam in hruai cio ko hna seh ti zong van chim chih ka duh lunglawmnak tampi ka nei. Siseh mipi kan in bochan hna kan i lawm tuk. Hualngo ram ṭamha faw kilvennak caah na thazaang kan herh, na chawva kan herh. A mipi kan rak au duh hnawhchan taktak cu chawva a si ko. Mipi hna cute cu van chimtak, van tenhtak ṭhan ka duh ko. Tuzan ah thong hnih kan tlinh lo cun kan ṭhu lai lo. Asina belte in pariat ah ngol ding kan si. Sihmanhsehlaw thong hnih kan tlinh khawh lo cun ngol khawh kan si lo. Cucaah cun mipi pawl rak kan zaangfah u ti kha tangka kong te ka van tenh lengmang ko. Hikhan ka vun hal ta lai i Ah, hi cu a hramthawknak in a langmi si ko caah Pu Puite kha ka pu kha van in hal ka duhmi cu CNO CNDF kan ti hna lai maw Zahau kuai group kan ti hna lai dah mah tu ka cu mipi pawl nawl siselaw ka bia fah deuh cun ruah zia ka thiam mu law kan kah lai an ti a ming zong an chuah cang pin ming zong kan pek hna an ti zei ruang ah dah amah tein aa uk cangmi amah tein a um cangmi kahnak ding tiang tiang hi an kan timh Cucun cu chinchap ah atu hi umnak hmun kha an det cuahmah hna i an timhtuah cang hna ti kha si. Cucu a si maw, si taktak lo timi kha a hmasa bik ah mah te cu vun kan chim ta law ka vun nolh rih te lai. Mah na chim dih hnuah ka vun peh ṭhan te lai ka pu. Na aw aa muh i na aw na aw thang lo i. Oh, a dikmi si. Vangva ah ngei an lak. Saṭawm khualeng ah Tibual bualte ah ni an lak, Hmawngkawn khuahlun ah ni an lak. Kannih tla ni ah kan lak ve. Muba nawk in kan um ringring ko. Pinming hi Tayawin in tutiang cu an suah cu ka hmu hrih lo nain annih cu tu le tu Pinming hi an suah ringring i tu tu tum heng hlan ah tla kha Peter Thang Army Chief a si lai ah kha voi li voi nga pinmik a rak pek dah zo. Kah ding in kan rak um dah zo. Ka rel duhmi cu khana san lai ah kha kannih kha annih vekin meithal ṭha kan nei lo nain khana san lai ah Lai meithal elbun zunphir hmanh in kan rak ṭih lomi cu tuni ah cu kan ṭihnak ding hi a um lo sinsin. Ka rel duhmi cu Hualngo ram mipi hi CNO CNDF par ah an thinlung ah ṭai a tumpi. Naci tumpi an nei. Kum li a kim zo. Hi kum li chungah sungah Falam nih a ukmi CNO CNDF nih a ukmi ram sungah CDF Hualngoram HPO nih voi khat te hmanh kan va fawl dah lo. Voi tam tuk an ra fawl zo tikah mipi thin a na tuk thang. Anmah nih cu an sinak thawn a biapi bikmi cu rawng i thil thlengmi, a hmun ram sung i thil thlengmi thei lotu, thei lotu, ramdang i ummi an pastor pawl, an mipi hrekkhat pawl nih an thuphan relmi zum in na pipi in online ah an au rero. Ram sungah ziang tluk in Hualngo ram mipi nih an thin a na ti an thei lo. Kap in tum ve ko ding yang ruangah ti le yang ruangah ti le an mipi le an sport tu pawl nih lual lual lal lat in rit thei si in na an ṭuan thei lo. Hualngo ram hi Pathian nih a rak remruat cia vekin Hualngo ram kan thei kan loin India ram sungah rit thei si feh theinak pakhat hmanh a um lo. Hualngo ram fehtlang lawng in a ngah. Cun sipuayi hiangkim umnak phami an duh ruangah a si. Kum li kan feh ciami Ukchukyi Ukchukyi Pinyayi Chianmayi CNO nih kan din tum i an siang lo an ti. An nih ra din a ṭul lo, kan din aw ṭheh zo. Pakhat fiang tein ka sim duhmi, tu le tu an mi an upa pipi nih thuphan an rel reromi, an pastor pawl nih thuphan an rel reromi pakhat ka rel ding. Hualngo ram ah CNA ukchukyi a feh ti. Hualngo ram kha Hualngo ram cozah HPO Hualngo ram cozah nih Ukawknak le yangkim mipi ukawknak ukchukyi tiah sinyi mi ah CNF CNA pakhat hmanh an tel lo. CNF CNA nih zalennak an sualpinak Tonzang ah tla CNF CNA nih ukchukyi pakhat hmanh an fehpi lo. Hmun dangdang ah ukchukyi pakhat hmanh an fehpi lo. Nain raldo le ral kilven le yangkim cu an fehpi. Khakha ukchukyi an fehpi si lo. Hualngo ram ah ukchukyi kan din tum ti an nih din a ṭul lo. Kan din kum li si zo. I yang vekin an rel le tla zing nitin online ah fund an hawl an fund hawlnak ah ta kan kap ding kan lak ding an ti sorry Lailenpi vekin cu kan ni ni cu kan tha ten kan rak kian men lo ding ya ti le an thok ngam nu nu cu a cem tiang kan fe ve ngam a cem tiang fe ding in ta HPO CDF Hualngo ram lawng si lo Hualngo ram mipi muahmuah ready in an um mizan ah tla Hualngo rampi tu chu i cian mai fe cianak Auhmun khua ah an GS Kurai he in thiamthu an va rel, khuakip ah an rel. Tu ah an umnak headquarter an rennak leilen hmanh hi Hualngo ram sung si, Hualngo ram khuasa si, Hualngo ram sung i telmi si. I Tayawin in ca in an suah lo nain kap ding pinming cu an pek lala ko ding. Cun ah tla CNO an hrokhrawl dan cu a hmai i an umtirmi hi Zangiat le khualsim pawl an si. CNDF ralkap an renmi pawl hi kanmah thawn ṭhik i i naite i i tong a ba zo a ban hmu a ban i ummi pawl kha Zangiat le khualsim pawl an ra ret. Annih hi mi hrokhrawl an si. Mi hrokhrawl an si. Miphun le miphun huaunak dingah anmah nih an ti duh lo. Kannih Zahau unau pawl nih hmai an nor duh dah lo ding. Ah, Zahau kan si lo. Miphun kip Falam peng sung i Falam hrinhnam miphun kip an ti nain lutlai pawl hmuahhmuah hi Zahau an si lo maw? An duh dan in an fehpi si lo maw? Hualngo ram mipi nih an lekhan lo. Ukchuk kan fehpi zo, HPO CDF Hualngo ram lawng si lo. Mipi nih a hrinsuami ralkap kan si. Mipi nih a hrinsuami i Hualngo ram cozah kan si ruangah iang an ra tuah le tla kannih cu a sung tiang hrangah a tawp tiang hrangah kan pin sin u cia te zo ti kha ka sim thei tawk sui siseh nan duhmi paoh in su tu tu zan cu. Siseh ka pu kan i lawm khah mipi pawl nan theih kha si a chim dih ṭha tein kah ding an i tim a umnak khua kha ṭha tein a chim cang kha mu an um i a bikin an umnak khua pawl zong kha atu kha a chim Si kha bantuk i an rat tikah an rat kan rat hnawh lengmang tikah hin kanmah nih va kah si lo hi khah mipi pawl hauhual ngo ram chung i a ummi mipi vialte an i ready i cu i rak luh hnawh hringhrim i hramhram i rak luh hnawh an timhmi hna a si caah mipi pawl tuzan ah i khamnak ding caah a si. Kannih cu mi kan va kap lo i khamnak ding caah a si. Thazaang rak chuah u, tangka rak chuah u. Tuzan ah thonghnih thongthum te hi cu kan thinlung ah chia ko hna usih tuzan hi cu. I cu caah cun a chim cia bantukin ritsi bing hei ti sehcheu hei ti a phunphun Mizoram lut kho ti lo an luh khawh pi ti lo tikah hihi kan ot hna sual i an luh sual si ahcun Mizoram ca zong ah ṭihnung i zahau sin i aa fonhmi miphun dang simi zong rak chuak u la nan caah a ṭha i cu caah cun hi bantuk hi voi tampi chim ka duh lo nain hi bantuk hi tuzan ah hin fak nawn ka van chim ve a si ah Pu Puite kha van in hal rih ko ning law i kah taktak siseh law zeitindah nan tuah lai zeitindah kan tuah lai mipi Hualngo ram ah mipi hnahnawhnak ding caah i mipi tlikzam a hau lai he fak pin i kah taktak siseh law thinlung fa kan um dih si lai hi hi tuan te ah dong khomi si lo caah hi kong ah hin tah na thinlung chungah a ummi kan kap taktak lai maw anmah nih kan kap taktak hna selaw a dongh tiang kan kal ko lai na ti tikah kah awk hi a si taktak lai maw i mah le mah kan si caah i kah lo dah ṭha lai hei ti bantuk kha tah nan thinlung ah zeidah a ummi um hnga maw ti te kha van nolh chap ka duh ta e. Kah hrimhrim ding ti cu anmah par ah a mu ti ko. Anmah par ah. Kap ding rori in anmah nih meithal an phuah si le cu a cem tiang kan feh ding kan ready ko. Cun CNA tel loin tla Hualngo ram hi CDF Hualngo ram nih kan kil thei. Kan kil thei tuk. Cun kan pinsin cia ka timi cu a luan ciami kum li kan zoh tikah ralring tein kan um cia zo. Tuan in kan pinsin cia zo. Kan pinsin cia zo. Iang ruangah ti le CNO, CNDF, CNDF cu i CNO thu thui femi an si tikah ka va rel lo ia ti le Chuncung Chuncung ṭaihpuai tiang in kha raldo tlang kan rak si. A CNO pawl lungputmi kha a ṭhalo, a fihnung tuk tikah Falam hi nikhan ni ah an lak phei leh ding. Anmah nih maw Yangkim ṭatpawngsu in maw lak a si leh ding. Khami tikah cu Kawl ralhrang do in an fe nawn lo ding. Zangiat ram, Ngawn ram, Hualngo ram, Phalawng kha annih hrangah buainak an tuah ding, Kawl ralhrang an do nawn lo ding ti kha tuan tein upa pawl nih an tungtat cia dan si ruangah chan ah ihsin kha kannih cu pinsin hmuh kan tuah ṭheh thlang. Mipi pawl ral an zaam pei maw? An zaam lo ding. Ia rua ti le Hualngo ram nih ramdang pakhat hmanh a nei nawn lo. A nei lo. Himi ram hlei lo a nei lo. Midang i vek hi Mizoram i va zaam ding tla an si lo. Kan mipi an zaam lo. Tuni tiang tla ral an zaam lo. An zaam lo i an zaam lo lawng si loin an thinlung ah hliam napi a um cia zo. Hi hi hlei ram kan nei lo. Hualngo nih hi hlei ram, Hualngo ram nih hi hlei ram kan nei lo. Zamnak ding ram kan nei lo. Kan ram kan kilveng ding ti kha Hualngo ram mipi nih an sungphiat chet si, an thinlung um ciami si. Iang ruangah ti le khua 40 leng satawm ah mipi hruaitu pawl conference an tuahnak ah in telpi u an ti ka va telpi tikah a tawp tiangin ramdang kan nei lo kan nih cu hi ram hi zokhun hmanh ah kan pek lo ding. Kawl ralkap kan duh lo i kan do suak zo i Kawl ralkap vek i inn ra uktu ding kha kan thi tiangin kan do ding ti kha mipi lungrualnak a si cia ko ti kha lo phinak siseh. Kan kut kan vun beng ta lai. Mah kha a ṭha tukmi si. Kha mipi pawl a chimmi kha si. Zeitluk in dah an lung aa nget. A taktak ti si ahcun Hualngo ram hi a biapi nak hmun si. I cu i a taktak ti si ahcun CNA ṭamaha fo khi indirect in a va ngiar bantuk khi si. Indirect in piahtana a va kawl bantuk khi si. Cucaah cun mipi pawl hi bantuk kong hi chim kan duh lo tuk nain anmah nih tam tuk an chim cang caah hi kong hi chim a hau. Cucaah cun puah kahnak kong zongah anmah cungah muṭi dai tein um cun kannih cu dai tein um ciami an si. Sinatein an va tongh hna si cun a dih tiang cawl ding si. Cucaah cun mipi pawl atu kha minung 500 nih nan kan zoh vun kan share piak dih minung 600 hrawng tal cu kai hna usih law Chinchin atu mah nak a fak deuhmi bia ka hal lai mah dih hin fak deuhmi bia ka hal lai i mipi pawl tuzan cu kan thinlung a ummi kan hal lai caah ruah zia thiam hna usih siseh Chinchin nangmah nih hla na von kan sak piak tak lai i Chinchin hla a sak chungah khan mipi pawl atu a rak kan zohmi minung 500 tluk kan si 45 nga cio cu rak rawn dih ding ka von in nawl hna Chinchin hla sak lio i nan rawnmi mah a tam deuh hnga Hannah hla sak lio a rawnmi dah tam deuh hnga zong cu kan von zoh chih rih lai cu ni capo biatak tiah capo bantuk va si selaw zei kan ti hnga mipi pawl thazaang rak chuah dih ding in kan von in sawm ko hna Chinchin nangmah kha bia zong tlawmpal te pek channak von chim pah chih te law ka lawm tuk e. Hello, hello, Kawlram Eh, seh. Ah, ka lawm. Ah, Usang Salai Sang nih khan love song a kan request mi kha um le ah dollar 50 veve in hana he love song a vun kan ti i na lung ka tling rua lo timi ka vun sak piak lai. Na lung ka tling rua lo ṭahniang cu ka thin. Kan ṭian riangmang ko lai maw nang le kei hi. Cung khuazing nu sin tal ah khin va nawl ning law zatial tlaih le dubia phai ṭi um hnga maw? Zan mang ah cun ka tawn tawn ka dawt sian lo ka hlau tin tling cung hram riangmang ka ṭap tawn. Khoi ah hen ṭahniang na um tiin ka hun hal i zan mang an cang hawi ai cu ka thin. Lengdang sinah lungngei hmanh law thin hnemtu ka philh lai lo hlan lio dawtnak biakam sung cu ṭhal ti bangin kan hngahnak caan a sau cang. Thih hlan na far an dawtu ding leng ka si. Zan mang ah cun ka tawn tawn ka dawt sian lo ka hlau tin tling cung hram riangmang ka ṭap tawn. Khoi ah hen ṭahniang na um tiin ka hun holh i zan mang an cang hawi ai cu ka thin. Nu. dawt sian lo. Ka hlau tin thling cung hram riangmang ka ṭap tawn. Khoi ah hen ṭahniang na um tiin ka hun holh i zan mangan cang hoi ai cu ka thin. Zan mangan cang hoi ai cu ka thin. Zan mangan cang hoi ai cu ka thin. Hello. Hello, tuk ka hin Pu Puitea kha ka van hal ṭhan lai i ka hal karlak ah khan cincin update kha rak i zoh cia law a zeizat dah a lut a zapi tein rak kan fonh piak te law zeizat dah kan au chih lai timi te kha mipi pawl nan cungah kan i lawm. Tuzan hi uniform ṭhitnak ca tangka kan rak aumi a si. Cun kan sining update ti kha si. Pakhat te van in hal ta ka duh rihmi cu ka van in hal hlan te ah cherry party aa ti maw cherry party nu man a si pa dik zei kan ti lai comment chia chia kha rak ṭial duh hlah na caah pei na huam lo le rak chuak ko law rak kan zoh lem duh hlah kan in hau lem lo nangmah kha hna lam na hnok i comment zong kha miphun dawtnak thinlung le pakhat le pakhat kha i zoh chihnak ding thinlung kha tel lo kha ṭha bik i pa si ko ṭung i nu bantuk te hna rak um te hna kha a ṭha lo a zoh chia ma ca cun rak chuak ko kan na chuah lo le kan in vai kan in block ko lai ca khan nangmah tein rak i chuak ding kha khan ka van in chim tak duh ruang cu i comment te hna hna rak hnawh lengmang kha a phu phai ti lo nan nan hnawh mi pawl kha i van in hal tak ka duh rihmi cu zeidah leilet keih kha pu an in kham hna ti bantuk kha rak si a hlan kha a luan cia zarh hnih zarh thum kha nihin ni tiang an in kham hna maw mah leilet keih kha zei ruang dah an in kham hna an in thlah cang hna maw mah keih kha tah an la maw ti te kha vun kan fianter ta rih law zei paoh si khum ah. Oh, leilet gate hi tuni tiang an kham ko. An kham ko. Hihi kan anmah nih cu kanmah inn khamnak ah maw an ruat ka thei lo. I Dika sawn cu CNF CNA an feh an tlungnak kham mi ah bik ka zum. Ya ti le Anmah ruat dan ah cu CNA in sitkuan ra ding kha an kham duh ruangah si ding ka zum i a ṭangkai lo nasa. Khami an kham le kham tuartu ding sawn cu anmah sawn si. Ya ti le Kawlram sung Myanmar ram sung i a ummi ṭawhlan i uksu pawl hmuahhmuah an thil pawimawhmi yangkim an lak an tlung an fehnak lamzin sawn kha kan si. Anmah CNO tla siseh, CB pawl tla yik kha khe yangkim an laknak lamzin kha kanmah hnen si. Tu cu fur a si thlang. Ruahti a lian thlang, Ṭio tiva a lian thlang. Ṭio tiva a lian thlang tikah kanmah ram, Hualngo ram loin zianghman a lut thei lo sawn. Tuni tiang cu anmah ralkap ti lo cu lennet thawn i a fe ding ti lo cu kan kham hri lo. Annih vekin kan kham hri lo. I leilet gate an khammi cu Victoria Chinlung ummi i Chinland Council CNF CNA hrangah Ri le ṭio ah poimawh an lak nak lamzin an kham sawn si. Kannih hrangah cu zianghman a poi lo. Kham theitu sawn kan si sawn. Kan kham thei sawn. Kanmah sawn nih. Zianghman hman fe lo dingin kan kham thei sawn. I CNF CNA an kham sawnmi si. Annih an ruat dan ah cu sitku ra ding kan kham ding tla an ti pang ding i kannih le ṭamali um tlang kan si. Cu lawng si loin mitu i uniform kan hawlnak uniform uniform kan hawlmi tla kha ṭamali hrang lawng si lo. Hi lam ah January thla ihsin CNA ralkap tampi hi lam ah ṭhawn ciami kan nei. Operation pakhat ruangah. Sitku pu le pu lo kha cu Thudang ah ret sehla tu ah online CNA pakhat hmanh an um lo. CDF Hualngo ram lawng kan um. Nain front line lo ah CNA tam tuk an um. Ṭio le Ri kilvengtu tla kanmah kan kilven a ṭul lo, CNA nih an kil. Nain cu ruangah ukchung i an fehpi si lo. A kham theitu sawn cu kanmah kan si. Khakha an theithiam lo sawn si. Ya ti le CNO hruaitu tete hi ka fale rual tete an si. Tongkam sia zetzet in ka hming lam in tla thu an rel. Misual ah in ret. Tu ni tiang hin CNO, CNDF parah keimah pumpak in yang si an lungawi lonak kan tuah. Ka tuah dah. Khakha ka sut duh zet. Misual ah in suah. Falam ram ṭhenṭhektu an ti. Falam ram kan ṭhenṭhek lo. Falam ram ṭhenṭhektu cu CNO, CNDF sawn an si. Leilet gate an kham a hmaan. Kan buai lo. An ruat pei cu Victoria Victoria ah fe thei lo ding in tla an thinlung ah an ruat pei cu. Pur ruati tam le lei le lamzin hi zawh tlak si lo, motor tla motorcycle tla fe tlak si lo. Hina Farkon zin ah meeting kan fe tho tho tu tla kan fe tho tho yang an nih kham mi ah yang hman buainak kan nei lo. Anmah sawn tu kha kan kham thei. Cun pakhat nan sut lo pang ah ka hei bet ding. Biakawk an duh lo. Biakawk duh le cu puite kha tong nawn hlah seh online ah. Online ah ka tong an duh lo le anmah kha tong hmaisa hlah seh. Ni huatnak thu lawnglawng online ah an post i khami tikah thihsin chiat maw thil hmaan maw rel suak a ṭul. Rewak an duh le cu anmah tla ṭong hlah seh. Kei tla ṭong tirin duh lo le anmah ṭong hlah seh. Cunaah biakawk an duh lo an ti. CNA, CNO, CNDF zia cu kan thei tuk. Kum li, kum nga a lut thang. Biakawk an duh le tu i hmai an ra normi kha dungah an bek sal a ṭul a hlan vekin. Cumi si lo le cu hmai an nor le kan nor sal ding hmai ah. Ralkap thawn paltang in tum le khakha cu buainak an hawl ah kan ruat ding. Ralkap thazaang thawn paltlang in ra tum i hmai in ra nor le kan nih tla hmai kan nor ding. Kha ruangah anmah par ah a muṭi si anmah nih remawk an duh lo i Chin miphun sungah tribal war an suakter duh si le cu hmai in ra nor vivo ko ding. Kannih cu Lailenpi vekin kan kian lo ding. Hualngo nih ramdang kan nei lo. Hualngo ram lawng kan nei. Kan mipi tla ral an zam lo ding. Tu ah kan mipi pawl nih tla an thinlung ah hliamnak pi a um zo. A tam tuk zo. Voi khat te hman HPO Hualngo CDF Hualngo ram nih CNO CNDF Falam ram sungah yang hman tuah sualmi le yang hman va fawlmi tuni tiang pakhat hman kan nei lo. Annih cu ramdang i ummi an pastor pawl tiangtiang in Hualngo ram tibuai ding lawng kha an thinlung ah a um. Khakha tuan tuk in kum hnih kum thum liam ta in HPO CDF Hualngo ram nih fiang tuk in a rak hmu cia ruangah kan pinsin ciami si ti kha kei rel tel duh ka lungawi. Siseh, ni lawm tuk a si CDF Hualngo ram um lo cun zeitindah Hualngo miphun cun um hnga? Hi bantuk a miphun hme tete kan si ah Chin miphun chungah kha bantuk miphun vialte kha luatnak kan duh caah atu hi dothlennak tuah hi si. Miphun ngan he miphun hme he i hrawm dih in hmunkhat te tinvo tin co cio dingmi luatnak kha i hrawm i tuahmi a si. Cu hi Falam area vialte, Falam myone vialte, Falam nih ka uk lai ti cu a phung zong si lo. A ṭia lo tuk ma bantuk kha minung paohpaoh nih thei dih u. Falam minung ummi paohpaoh nih. Falam myone paohpaoh Falam CNF, CNDF a cheukhat vai zahau ṭhithruainak thawngin ka uk dih lai ti kha cu a ṭia lo tuk, a ṭha lo tuk. I cucaah cun ruahnak ṭha lo si. Cucaah cun mipi pawl nan thin nan lungfim seh. Mah le mah hi i huat kan duh lo. Daihnak kan duh. Puite nih Pu Puite nih chim cang kha. Anmah an au hmasa zungzal si kahnak zong anmah an chim rih zong ah kan ra lai an ti anmah nih anmah zungzal an si ko cu ta zeitik hmanh ah a au bal ṭung lo anmah chimmi pei lehmi si ko cu cucaah cun hi kan comment pakhat te ka van rel ta lai i Solomon Sante Zahau Zahau hrimhrim na si tinak cu kha Falam tong in tong duh hlah aw na Hualngo tong in tong mei na timi kha kan duh holh paoh kan holh lai nangmah kha naa sain lo Chin holh paohpaoh kan thiammi holh paoh kan holh lai nangmah nih holhnak kong cu holh in rak holh kha holh in rak holh tinak kha rak ti ti hlah Zahau holh in rak holh ve nangmah kha zeitik hmanh Falam holh in rak holh ti hlah i cu ca cun nangmah zong kha hika khan rak chuak ko na huam lo si cun i tuzan cu tlawmpal te kha vei van i ti pah ve hauh ca khan ka van chim duh ta i mah ti cun update kan van tuah ta lai i cin cin nangmah nih update van tuah law total zong kha van total law kan caan te hi minute 25 lawng aa duh cang caah khan kan target kan tlinh sual lai lo i mipi pawl thazaang nan thazaang kan herh rih ko ti te kha van chim ta ka duh e kha chinchin nangmah update ning ka van in sawm ka lawm tuk e. Hello, hello, Kawlram maw? Siseh, drung team pawl update ngan taktak mi an ngei i drung team ca ka van update piak ta hna lai. Chin Evangelical Baptist Church nih dollar 50,000 drung team ca an thawhmi si. Cun Van Hre dollar 50, Sanzi dollar 100, Pu Sang Uk family dollar 30,000 an nih hi Chicken Farm Star City ah ummi an si. Cun Cung Chin Keiro dollar 50, Salai Lian nih dollar 50, Tum Ceu dollar 100, Val Uk dollar 150, Tum Sang dollar 50 Pu Puite caah ti a rak la Pu Puite laksawng pumpak laksawng na rak pekmi a si. A dihlak in total a lutmi hi dollar 3550 a si. E kan lunglawmhnak langhternak ding ca kan zapei vun beng tau si. Kan i lawm taktak si. Tuzaan a pe chantu pumpak chungkhar nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Drung ṭhim ca a pemi zong a pumpak nan min in a thlir in kan vun chim kho lo nain kan i lawm nan dihlak cungah Pathian nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm u pawl. Hello, siseh kan i lawm tuk. A tunai te kha a zapi te kha thongthum na ti ma vei kha cu thongthum a thawh cia mi kha cu si dawh si rua lo ti. Sang uk telh Tuzaan ah an update a pe chi le natin Farm farm chin ka thei ve lo. Oh, ka farm chin ka chu si. A dang kha vun vun fonh na fonh fonh mi kha a zapi a tuan deuh zaruk le 50 le tu kha zeizat dah si lai. Na utlau. Thongthum tel lo le thongthum le thong 50 tel lo khan a dang kha rak fonh te law caan van ka kua te law zaangfah tein mu na aw van rat hlan ca caah khan zaangfahnak tein mipi pawl tuzan hi thong hnih tel cu hmuh kan duh i tunai thong thum kha le thong 50 kha cu aa tel lo tuzan kan hmuhmi ah arkan sat in an rak kan tuahmi update an rak kan pekmi update kan rak tuahmi si ti ti kha van chim tak ka duh i tuzan i kan hmuhmi ti kha update kan van duhmi cu si. Hika hin vun hal ṭhan ka duhmi cu atu hi Paul ngah cang. Ko Okay. 550 kha pumpak in a pemi an si. Family a pemi 3000 tel lo kha mu. Okay. 550 le tuan deuh kha zaruk le ti sel mai. Le 50. Zaruk le 50 si ko. 1100 hrawng si lai cu. 1200 hrawng si lai. 1200 1200 hrawng 1000 hrawng aa duh rih mipi pawl zei kan ti hnga. Hi kan pu te bia ka van hal lai ka hal din Hana van sak ṭhan lai Hana van sak karlak ti ah khan thong zanga nan van rawn lai i cun ha Eh sorry si atu 50 a lut chap mi kha ka vun hmu lo sual dollar 6 a lut chap e 1250 a lut cang. 1200 atu van lut chap mi kha Hniang Kung. Hniang Kung nih dollar 50 a kuat mi kha tang ah khan a rak um e sorry bak si. Kan i lawm taktak a kan kut vun beng ṭhan ta ko si. Kan i lawm chikhat lo te ah dollar 1500 kan hmuh deng e. A zei khom a si ah zaanghlei coitu mipi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih le zan thluachuah nan pe ko hna seh. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Pu Van Cung Thawng zong kha hei kan cun Salai Ṭial Tling Van Hre Lungcawipi nanmah zong khan nan hawi le vun kan chawnhpiak hna u thongkhat thongkhat kan duh rih zariat kan i duh rih e zei kan ti hnga. Ka pu kha van in hal ka duhmi cu atu Taingen i ralkap a rak kaimi kha tah Min Aung Hlaing ralkap pawl a rak kaimi kha tah khoika dah an phak cang zeitluk dah nan kham khawh hna kanmah lei tah zeitluk dah nan va tel khawh ti te kha update van kan tuah ding in ka van in sawm ta duh ai ka pu. Taingen lam thu la sawn tu hi cu tam ka thei lo. A tuan ah Chinland Council kakoi meeting, defense meeting kan nei lai ah kha CDM Siyin nih CDF paohpaoh kha ralkap in bawm pakhatkhat khuavek ral ralhrang an rak sopang le bawm ding in kha bawmhnak a dil ciami si. A dil cia. Kan nih tla ralkap 40 cu kan bawm ding tiin kan radio ve cia ko. Nain Chingka in hi thil hi a thleng nasa. Naingai le sigi ah chingka in chingka i thil thlengmi hi a um dah lo. Thil cu ṭin cia yuai cia lo in cu thil a thleng dah lo. I A ni le a thla kha ka diary ah ka ngan i hei zoh men kha a ol deuh lo i ni ni 18 kan dung thla ni 18 ni 28 maw ni 18 ni 18 sin ka thei. Khami ni ah kha Laitui lentlang kan sakhan Tamhali le kanmah kan sakhan kha ZRA nih zanlam ah in rak kap. Mine, mine kan kammi kha pahnih mine kha an pal ruangah mine a puak i an ra naih ngam lo i a hla in kha voi 20 hrawng an rak kap i an kir sal. Chiat chin thil umzia kan hei iang lo tikah Lieutenant Pau Lian Mang a um khan ah Laitui ah kha motor pathum in ZRA kha an ra lut. Laitui ah motor pathum i lut thei ding kha cu a cang thei lo. Iangtin si khoi mizin in si an feh ti kha ruahnak tampi a um cia, ralrinnak tampi kan nei chih. Ya ti le he na buk phir i sin phaiza ah Khalmual ah Tuithang ah Tungzang ah Anlang ah Tonzang tiangin ni ah kan lak ṭheh kakin sakhan tampi a kan ret ciami a um tu tla um ko. Khami fehtlang theinak ding kha motor in fehtlang theinak um lo. Cumi si le cu ti a lian hri lo, ruah sur hri lo kha na kha ruah a sur hri lo. A sur hri lo i i Run tiva kha a kan thei lai tikah Tedim Lamzang Laitui lamzin lo kha cu motor i lut theinak a um lo tikah kan ralring zet. Kan ralring zet. Kan ralring zet i cumi zan khuathim pek ah CNDO, CNDF ralkap tampi nih kawtsei kha in ra tibuai kawtsei kan post kha kawtsei kha inn aa thawn kha ti paltlang an ra tum. Ria le khuathlir ah awngpuai kan khan ding an ti. Kawtsei ah a rak ummi kha kan yemi ralkap nunau pahnih le ralkap pathum reserve force pali mi pakua lawng an um. Mi pakua lawng um tikah annih kha mi tampi thawn kha cu an rak ngam tuk. Anmah nih an thawi hmaisa. Khanai Commander Sergeant Taingen kahpawnak ruangah ke a kiangmi ralram i a feh thei lomi Sergeant Tluanga kha let ko an thong. Khana kan ralkap umsun te nih kha pawl nih kha an duh lo i an ṭhuat sal. Ah, a zianghman rel thuphan rero rel rero tla ṭul lo pakua lawng kha cu rak thawi nek nek ko. Nan van ṭhat ah Pathian remruat si. Kawtsei ihsin nazi hrek hrawng lawng fehnak Doikhel khua ah kha kan Vice President le pawl zan an riak i kan Vice President le pawl lungchung i a thluntu ralkap 34 kha an rak um cia. An rak um cia i chetchin an buai thok in kha an so ci tikah an dunglam ah an va suak CNDF pawl dunglam ah Kha ruangah kha anmah sawntu lila nih cu tin in ralring cia in in ambush an ti. Khami ralkap 34 le pakua um ciami 40 le 43 kha a hmaan ten ti le cu kan hnak i let in an tam lai nain an dunglam in khami ralkap 34 an rak thleng tikah kha tampi i ready anmah baw cia ruangah vek ah an ruat ruang i dungsip sal an si. Cun kan camp ihsin ralkap 30 an feh bet. Cun khami thaizing ah kha khami thaizing ah kha Tonzang kha vanzam in bomb pakua a thlak i paruk a puak. Paruk a puak tikah kha khami a puaknak fangte camera ching i datpung kha nai pai ah a rak suak cih Zalen media in. Bomb a puak dingmi an thlaknak dingmi location thei cia i camera i rak bawh ciami si. Bomb a puangmi hiti lei pawl hiti a dak ṭhe lai zuk bak kha Zalen media nih CNO CNDF lobby media Zalen nih nai pai nai pakhat hmanh a kim lo ding a rak tin ci thei. Khami ni ah maw a thaisun sawn maw CDM Siyin ram Kawl ralkap thazaang tampi nih an nor chih sisi i cu ruangah mi 40 fe ding kha fe ngam fe ngam hri loin kan um. I Kakwe Wanji nih Yang Sile tla Tamahali le nannih cu nan fe lo ding. A ṭulmi CNA thazaang cu Chinlung in le hmundang in kan kuat mei ding an ti. Leilet gate ah khami fe ding pawl kha CNDM nih an rak kham chih. Captain Bu Chain te an rak kham chih. Yang ruangah leilet lam in feh ti tla mipi nih fiang tein kan thei a ṭul. Leilet le kan umnak ruahsur lo le motor motor ṭhami Japan motor thawn cu motor a ṭhami pawl thawn cu nazi pahnih lawng Chinlung le kannih umnak hi a rei. Portland pawl sile nazi pali an rei. Kan umnak in CDM Siyin pawl umnak Taingen kha kan umnak in motorcycle in kan fe le nazi pahnih lawng kan rei. Motor motor thawn sile a tam bik ah nazi pathum kan rei. Nikhat ah nikhat a kim hlan i thleng theinak lamzin si. Nikhat thleng kim hlan i thleng theinak si. Laikua ah Falam phiat in Taingen fe ding le cu a karlak ah zan khat maw zan hnih maw riak a ṭul. Sidi aya rang tak i fe theinak CNA fe theinak leilet in an kham. Cule CDMC in nih official tein Yang Sile tla ralkap bawm ding in ca in kuat. Ka ve ten CB nih CDF Hualngo ram an ra le kan nih CB ralkap kan tlung sal ding an ti. Khavek sile cu kannih kha Kakuai Wanji nih tla kha Hualngo ram kilven a ṭul sawn. A ṭulmi ralkap cu kanmah nih kan rak sisin ding an ti ruangah kan feh lo i Taingen lam thuhla hi tampi kan thei lo. Kan Mahali tla kan feh lo. Taingen lam ah kan feh lo. Kan Mahali tla feh lo, kan nih CDF Hualngo ram tla kan feh lo. A poimawh bikmi cu Hualngo ram kilven kha a si sawn in ti ruangah Taingen lam kha kan feh lo. Kan saihmuh a tam tuk. Zo ZRA le Kawl ralkap kha cu na ṭuan tlang. Kawl ralkap nih Yangkim Lennek Kheyan Yikha Lasa tiangin pekmi an si. ZRA le CNO CNDF cu Yang hman rel rero ṭul lo. An an sa cho an sa cho kha ZRA le CNO CNDF cu ṭuan tlang ding ti sa cho kha cu Chinmi mipi hmuahhmuah nih kan hmu ciami si ko kha rel tam ding um lo. Cu ruangah ṭaisai hmuh hi a tam tuk tikah kan ralring zet ko. An rel rero vekin tampi nih rak bawh i hi yuaichian nei in tuah kan si lo. Pathian remruat khami laifang te kha kotsei kan bu an kan buai lai kha. Kotsei kan buai lai kha. Yang hman e Pathian remruat si. A naite nazi hrek hrawng fenak khua ah kha kan vice president le HPO upa pawl kha an um tampi an um tikah khami lungchung i hrang ralkap 34 an um kha pawl kha reilo te an thong ci i an dunglam ah sian DF pawl siano pawl dunglam ah an va suak lamzin kha ya te le kotsei dunglam i sin ra lut si tikah khami tikah anmah bawh i cu tin cian yua i thil ti vek ah in suahnak si. Media hi an cak zet i media a tong ser an nei lo i an dudu an tong i kan let sal le misual ah in pu la la fawn. Khakha an zia si. A lungawi. Siseh kan kut kan beng ta lai. Mipi pawl zaangfah tein zaruk hrawng kan i duh. A caan hi minute 15 hrawng te lawng caan kan ngei cang. Pariat ah kan ngol lai kan ti i hi chungah hin nan rak kan rawn piak nak lai kan i kan in nawl ko hna. Atu a chim bantuk khan Ria Awng Puai khan caan le ZRA nih rak luh caan le cun bom nih Tonzang rak thlak caan le bom camera chingcia rak chiah caan te hna kha a ni le a caan te kha lam keih rak kham caan hei ti bantuk te hna kha aa rak buak tlak ngai, aa rak khat ngaingai. Mipi pawl ṭha tein ruat hmanh hna usih. Zeitindah hlehsa hmuh an tuah, an kan tuah mah le mah miphun ah hin mu. I cu caah cun hi bantuk te hna pupui te nih a von chim khan a fiang ngaingai. Kei cu ka fiang ngaingai tu zan ṭha te bia a ngaimi nan fiang ve lai tiah ka ruah. Zeitindah hi bantuk thil vialte hi aa ton khawh dih, aa tong dih kho lo. Zeitin hmanh aa tong dih kho lo. Cun hi bantuk kong te hna hi India lei kalnak ram te hna a taktak ahcun i Ṭamaha le CDF Hualngo ram hin rit hai si an tlaihmi hi a tam tuk cang. Chim lomi zong tampi um lai. An chim duh lomi zong tampi um lai. Atu i an chimmi te pawl thinlung fak in an ruahmi te pawl hi a taktak cun rit rit hai si an tlaihmi pawl hrimhrim hi mi zeidah an si, a zuartu mi zeidah an si, mipi nih ruat u, kanmah zong nih chim hau ti lo. Mipi hrimhrim nih ruat tuah u, a tlaitu mi zeidah an si, a zuartu mi zeidah an si. Hi te hna hi ṭha tein van tuaktan cio ko hna usih ti kha van chim ta ka duh i zi tawi san zi zi paohpaoh hi vei yo nan kan ṭhathnem tuk i kan i lawm tuk zi paohpaoh hi vei atu hi zapi tein zi i sak dih dawh kan si. Tuzan mipi pawl vei tangka a rak kan kuami mi a rak kan zohmi kha zaruk nan si i 215 nih na kan share piak. I nan zapi tein 500 tling lak in tuzan cu kan share piak tuah i a rak bo sawsawh mi pawl khi cu vei tuzan ah kan in block te ko hna lai i nan va share lem lo zong kan a poi lo i zei Hana zaangfahnak tein nangmah nih hla rak kan sak piak law Hana nih a sak chungah zaruk nan van rawn si ahcun kan tling lai. Cincin nangmah nih rak kan fonh piak law cu dih hnuah mipi collect mipi nih mipi biahalnak pakhat hnih te lawng kan lak lai. Cucun kan caan kan donghter lai. Hi cuticun kan caan kan kal hna lai i kan hngahmi cu tuzan hi thong hnih a tlin kan hngahmi si caah cun a hlei tein ka van nolh takmi cu Pu Puitea zong laksawng te nan van pekmi ka lawm tuk hringhran. Keimah zong a ruang cu a re thei tuk cang, a tha ba tuk. Zingka tein a tho, thaizing kip tu zong a ṭhu rih lai, nizan ti ni zong a ṭhu. Hitihin ram rian ṭuan pah, bia chim pah, zan mit kuh vuai lo in a um. Thil zeih kha kong ser cutin khatin te siman khan khuai vialte a tuah dih hnu hi hi bantuk um te hna hi zaangfak a si, a upa cang. Cucaah cun mipi pawl laksawng nan pekmi te ka lawm tuk i keimah zong 50 cu ka pek ve lai tuzan cu. Rak pe ve rih u. Cun kanmah 2000 kan i tinhmi zong kan tlinhter u, zaangfahnak tein ti te kha van nawl ta ka duh i Hana, nangmah kan in bochan. Nangmah na hlasak chung te hin 500 cu a tling hrimhrim lai tiah ruahchannak ka ngei i ka lawm tuk. Nangmah zong nih a si khawh cun sawmnak te van tuah chih law ka lunghmuih chinchin hnga. Ka lawm tuk e. Siseh lawmhnak tampi ka ngei. Salai Sang Chinland Par hna i kan ṭaṭa nih hla a van kan request mi kha si. Semcawi khua a tlai timi kha si ka van sa la hik sak chung te zongah kan host nih a chim bantukin zaangfahnak tein zaanghlei van kan cawipiak rih ko u ti kha sawmnak te ka van chim ve duh e. Semcawi khua a tlai timi zun hla ka van sa ta lai. Semcawi khua a tlai na ti maw ka dawt sian lo sian hlei lo bang kei cu ka vai cang lai. Zan thla ma puan bangin na thar zawn ah cun rak ka ruah piak na far lungfah lai. Aw a leng dang si lo kum cu va dim hmanh law kan philh lai lo khua caan cu sang hmanseh co lai na ka tung lo ka dawt ding Thong chung kai bang leng hi ka sa cang lai. Lung ka tling hnga maw kei leng hi saduhthah lai na ningzah hin ka ruat kho hrim lo kei cu rilthli mi dang an um sual hnga maw ka ti. Aw a leng dang sinah kum cu dim hmanh law kan philh lai lo khua caan cu sang hmanseh co lai na ka tung lo ka dawt nan leng Thong chung kai bang leng hi ka sa cang lai. Rak ka sung ko kan hleng lai lo na rak ti ṭung ka ṭha ka ka rak si hnga lo ka ruat ṭheo tawn tin tling cung ka zau zung Kan zung sual ei tuar har tu ding. Aw a leng dang sinah kum cu va dim hmanh law kan philh lai lo khua caan cu sang seh co lai na ka tung lo ka dawt ding hi tlang chung kai bang leng hi ka sa cang lai. Ka lawm. Ha ka kan beng ta lai. Ha kan i lawm tuk chinchin zaangfah tein update zeitluk dah luh van kan zoh piak ta law van kan fonh piak ta law. A lut thluahmah ala cat lo bakin an vun ron ko tu hi minute 10 lawng na timi kha nazi cheu hrawng cu vun ṭhut ta rih zong ka lung chuak dih cang tu hi. Parzi Thantlang Faron nih dollar 200, Hniangkung nih kan pu Puite ca tiah dollar 50, cun Zungceu nih dollar 100 Hualngo ram dirpinak caah tiah kut an rak samh. Lunglawmnak zapei vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih la zan thluachuah in pe ko hna seh. Tuzan hi 1500 tal na ti ma u pawl ma kha ka palh sual ma? 2000. Total 1000 2000 na ti ma? 2000 tal kan hmu lo ahcun tial kan in nawl hna i tu hi dollar 1600 kan vun hmuh khawh cang. Zeikhom si ah kan i lawm. Nan ngeihchun tein nan chawva tein kan ram le kan miphun nan vennak vialte Pathian nih a le zan in in cham hram hna seh. Thla tu kan in campiak lengmang hna. Kan i lawm tuk hringhran. Siseh, kan i lawm tuk. Mipi pawl kan in bochan hna. Atu hi kan caan cu a tling pariat bakbak si. 1650 na ti ma tu kha? 400 1600 si. 1600 titi si. Si aw. 400 te aa duh. Minung pali nih 100 cio nan vun kan pek ahcun kan live te he kan thah lai, kan ngol ko hnga. Kan zaang zong dam deuh ve hnga. Sinatein zei kan ti hnga, zaanghlei van cawi ding kan van sawm hna. Robert Mang keimah ka hoi a si, keimah sinah rak ka kuat dollar 50 Pu Puite laksawng a si lai. Ka Pu Puite kha keimah he Pu Puite laksawng paohpaoh kha cu kanmah Chinlung Media Ngunkeng nih keimah sinah nan ka kuat te lai i keimah nih ka kuat te ko lai. Ka pu zong na cungah kan i lawm ti ka van chim ta ka duh i zaangfah tein mipi pawl vei thazaang cu van chuah ta rih ko tuah hna usih law dollar 400 te aa duh caah hika bia ka vun hal ta lai i bia ka vun hal duhmi cu ZRA hi zeitindah an si tu hi an dai maw? ZRA nih hin Tonzang lak hlan lo an ti caah atu hi Taingen le Taingen lei hin ZRA nih hin sawm hna selaw Tonzang hi la ṭhan hna selaw dawh hihi an mah ti an chim tikah hin an sit uti chet an sit uti ya an kalnak an zoh tikah bia tete zong kan theih pah tikah a hmaan khomi a si maw, bia dik si kho hnga maw? ZRA nih sawm in atu a rak kaimi ralhrang pawl he le ZRA i fon in Tonzang kha ruahlo pin buaktlak pin von nam i cu zawn von nam chawng ahcun CNDF kan ti lai maw, zahau kan ti lai maw, mah zong nih cun Hualngo ram cu von nam ve ṭapiaing bantukin tuah bantuk pongsan kha a lo pahmi an chimmi a um caah cu bantuk cu biahmaan a si kho hnga maw, maw bia vaivuan sawsawh dah a si hnga ti te kha pu nangmah nih van biafiang van kan thanh dingin van in sawm ka duh ko ee. Ka lawm tuk ee. ZRA hi an dai lo. Tu hi tender nan pek awk. Kawl ralkap Kawl ralhrang nih Kachin Putao ah thawnglan phu pitu sit pawl kha training an pek ve i vanzam bakin ralthuam hriam vanzam bakin an pek. Video tla rak lang. Cu vekin Shan-ni SNA Shan-ni pawl kha Kawl ralhrang nih ralthuam tampi a pek. ZRA tla a pek. Nan ZRA kut ah hi direct in a zaten a thleng hri lo. Training an tuah i training an tuah i khami ṭhe i ralthuam pek kim thei ding kha an zuam ve. Cu ruangah tu ah CNDF lam ah hi ralkap hi a zaten kan kuat lamlam lo kan nih cu. Tamahali le kan nih kha ZRA kilvengtu kha za tampi kan um hri ko. Kanmah Hualngo ram ralkap tla a tam a hrek tuk hrawng kha khi lam ah kilveng in kan um hrih ko. Cun ZRA nih inn nam le CNDF nih nam ding ti cu kanmah relmi si lo, anmah relmi si. Anmah media, anmah lobby nih an rel ciami si. CNO, CNDF nih Hualngo ram nan nam ve ten ZRA nih kan rak nam ci ve ding an ti ti kha anmah nih an anmah nih an relmi si. I Thil tampi cu ṭianpian sen ding in kan nak in tuahtertu cu anmah thotho an si ringring. Yang tik lai ah tla siseh an media pawl nih hi an rel ringring i khami ihsin kha a pawimawmi kha kan phunghnuk kan kauhnuk i a pawimawmi kha kan pinsin awk cia. Cun ZRA lam kha khatin kan thlah cuang lo. Cun Kawl ralkap inn ah tam zet nih Taingen lam ah sitcawng an rak ṭhu. Kei ka ruat dan cu ZRA bawm i ZRA thawn i Tonzang Kawl ralkap nih Tonzang lak sal ding ti cu kei ka hmu dan ah ke in minung tampi thi in ralthuam tampi cem in ke in an ra nor ding ka zum lo. Ziah tile Tedim ah helicopter duh tawk in a ṭum thei lai. Hakha ah tla inn ah an chap ding ti le si le cu minung tampi thi tuar in le ralthuam tampi cem in ke in cu an nor ding ka zum lo. Hakha ah vanzam thawn an duhzat an thlak aw thei. Khakha kei ka hmu dan si. An le luat ciami, an sung sung ciami taingen pawl to i hiti i mipi kut i a thleng zomi ram pawl kha Ṭasin chin in aa phih i khati lak vivo i tobet vivo i election yuikau puai tuah an tum si ti hi kei ka hmu dan sawn cu si. Cuti lo i Tonzang laknak maw Hakha Thlantlang hrangah maw si le cu minung tampi thi tuar in le ralthuam tampi cem in an nor tu vekin ke in in nor lo ding. An sungsung ciami ramlak duh ruang i normi ah kei cu ka ruat ko. I khakha ka relmi kha za ah za a hmaan maw hmaan lo maw cu ka thei lo i ZRA cu an dai cuang lo tein nain an pek awk ve maw nan pek awk ve an pek awk ve. Cu lawng si loin ralthuam an hngak ve. Khawnglan phu cu Puta u ah vanzam in ralthuam an thlak thei. SNA pawl hnenah tla pheng ding in an thlak an pek thei ko ding. Tamui sin tasin ZRA tla tamui sin tasin pekmi tawkfang cu an nei ding cun a tam bikmi cu kan mipi thotho an si. An ei hawlnak lamzin ah an ei hawlnak lamzin ah Anmah pawisa hmuhnak ding le an sipuai i sinpinak ding in cu kan mipi sumdawng pawl mawṭaw katama pawl nih hi a thup tein an phursak lala thotho ko ding. An kut ah a thleng le ko ding. Hi taingen thusit an sinmi hi taingen to ding lawng a si lo ding ti kha kei cu ka zum dan si. Ka hmu dan, ka tungtat dan kan ti pei cu. Ka ten ka fiang thei ko lo maw? Si. Pu fiang tuk ma kha kha van mipi nih van thei dum si. Pakhat te zaangfah tein a hi a van kai pah i zi paohpaoh khan nan kan bawmh hau rua dah ka ti. Zi paohpaoh nih nan kan bawmh lawng ah hin tlin dawh kan si rua. Hi mah ca cun a vai ka van chim tak duh si. Pakhat te pu kha van in hal ka duhmi cu keimah halmi si loin ca an ka kuat an ka halmi si caah atu hi CNO CNDF nih hin Hualngo ram ka kah lai ti tik caah Hualngo ram hi zangiat ca zongah a him ti lo kah ding si tikah atu tiang a si ahhin zangiat ta nihin ni tiang an holh ka an hmurka kan thei lo. Ka thei tuk lo a leng in a langh kha. Zei ruangah dah CC tang um ve mi an si ko ṭung, CDF ciocio nan si ko ṭung i anmah tein aucho i aa ser ve mi an si ko ṭung, anmah an tongh hna lo ca maw an holh rih lo mi si, nanmah le nanmah tah chawnhkhenhnak nan ngei maw? Zei ruangah dah tu tiang an hmur an i cip rih ko timi te kha zangiat kongkau te kha van in hal tak an ka kuat mi si caah cute cu vun in hal tak ka duh ko e. Zangiat PDF Zangiat ram nih Official tein CNO, CNDF nih an thil tuahmi an duh lo thu Mirang ca in casuah an nei kha. Laica in le Kawlca in tla an ra let ko ding cun kan hnen ah tla an um cia ko. A tuan te i rami CDF Zangiat ralkap pawl kan hnen ah an um cia ko. Tu ah ziang ruangah annih pawl hi front line ah kan ret lo, CNA kan ret lo, CNO thawn ṭhikṭaih kan tong awknak ah front line ah kan ret lo ti le cu Tuan ah Peter Thang le pawl an ni tla ka hming an lam ringring i kei lam ve kei cu. Peter Thang le pawl, Salai Tin Mi Thuat le pawl, an upa pipi, an pastor pipi pawl nih tuan ah cu CDF Hualngo ram kum li kan ding zo, HPO a ding zo, a tuan ah cu Hualngo ralkap, Hualngo CDF ti lawnglawng in thu an phan ti thu an rel i thuphan an rel i miphun le miphun huatonak ding thu an rel i tu cu an thleng lala thlang. Hualngo ralkap Hualngo miphun si lo. Keimah Puite nih Falam myone sungah Falam myone sungah buainak an tuah i Falam nih Falam ukchukyi CNO nih Falam myone pumpi ukchukyi kan fehpi ding mi kha inn kham ruangah ti zong in an herh mipi le Falam mipi le keimah kha hua u ding in khatin yan in ṭaih lala. Kha tikah miphun zong i fe ding kan duh lo. Kannih cu kan ding thawk in Hualngo ram ti si. Hualngo ram sungah mipi tampi miphun kip an um. A um ciami Hualngo ram i lu a phummi Hualngo ram i suakmi Yang miphun paohpaoh nih CDF Hualngo ram ah hrangah an ding. Tu i buainak a tuahmi cu Falam an kap ruang i Falam ah um thei lomi raltlan pawl hi kan mipi nih in ko ti zong in an herh i Falam mipi thawn keimah kha hua ding in thing lala thlang. Hualngo ralkap an ti duh nawn lo lala. Kum li sung Hualngo ralkap Hualngo CDF ti hrimmi pawl nih kha Hualngo miphun kan hual cu e bale e ke an ti lala thang. Cun keimah pumpak in anmah CNO CNDF pawl buainak tuah ringring le ukchung i tuah in pu lala thang. An thei lomi cu kum li kan feh zo. Ukchung i yangkim kan feh zo. Kei ka hnaṭuan cu sit-yi, lungchung i le kakuai i si, Hualngo ram kilven lawng si. Ukchuk i lam ah ka tel lo, hnaṭuan tla ka nei lo, annih vek ka si lo. Annih cu CNO hmingpu in CNDF kha i mi kaitir maw, yang yang maw, kha vek kan rel ding le cu rel ding a tam tuk. Kai ah kan ralkap pawl an rak kai, an rak vuak, an rak thawi. Kha vek pawl hmuahhmuah tla kha Tuni ah cu an rel suak duh nawn lo lala. Kha pawl kha a hmaan ṭei ah mi rem aw duh lo i buai buainak suahtertu ah inn pu lala fawn. Thil rengreng cu a cawng si lu a cu si da. A cawng si lu a cu ṭei ah ṭhuat la da ti si. Cu vekin ka rel duhmi cu An zia le an tactic an thleng rero. Tu ah tla CDF Zangiat ram kan hnen an um cia ko. Kan hnen an um cia ko. Ra tla ready in an um ra bet ding kha an um cia ko. Ca tla an suak ko. CDF Mara, CDF Tonzang, CDF Zangiat ram nih ca an suah. An suah. Suah lawng si lo. An ralkap kan hnen an um cia ko. Ti kha ka letnak siseh a fiang ko lo maw? Si, fiang taktak in na kan leh i kan i lawm tuk kha. Pakhat te kha cincin zaangfah tein phone phone kha van tar piak ta law phone lambat te kha zel kuat thawng cin zah ti thawng cin zah kha comment ah khan reply hei pe law phone zel kuatnak te kha zel kuatnak van kan tar piak kho ta maw please ti si thawng cin zah kan van in tar piak lai 350 kan i duh na vun kan kuat sia cun kan aunak a tling cang lai kan i tinhmi kan target a tlin lai caah kan i lawm cia ka ti lai cu cun zitawi nih khan Pu Van Cung Thawng kha van in hauh i zitawi kha zahnih ka pek cang Pu Van Cung Thawng van pe ve a ti i mah ca cun zei kan ti hnga kha van thazaang van chuah ta ko tuah hna usih thong hnih te cu van tling ko hna usih law cucun kan ngol ko hna lai bia kha saupi kan chim Mah hihi kan chim tikah minung pakhat le pakhat kha kan i huat si lo. Atu hi khuakhat le khuakhat le miphun pakhat le pakhat kan i huat si lo. A cang lo dingmi, a si lo dingmi in thil tuah ruangah hi bantuk hi a cang lengmang mi si. Mah le umnak hmun te ṭha tein mah tein tolrel, mah tein i uk khakha kan duh caah dothlennak kan tuahmi ka si. Atuan deuh ka chim cang bantukin Falam pi nih Falam CND, CNDF le Zahau deuh nih Falam myone vialte kha kan uk dih lai. Kanmah nih ochoye kan ser dih lai ti kha a hau lo. Nan tha lamba Falam chungah ser ko u. Falam nan ser khawh ahkhan cun a za ko. Hakha zong si ko. Hakha myone vialte ser dih an i tim lo. An ser dih fawn lo. Hakha cu Hakha ochoye amah tein a ser ko. Zokhua peng, Hakha peng in Zokhua peng, Mia peng, Senthang peng anmah tein i ser dih si. Nanmah nih Hualngo ram, Zangiat ram hei ti bantuk kha va ser piak an hau lo, va uk len kha an hau lo ti ti kha mah bantuk a um ruangah hin pakhat le pakhat i tukdohnak kha um lengmang ca nan hmunhma te a um ko u law dai tein Falam ṭhanchonak tu kha tolrel i zuam hna u law pakhat le pakhat auhchoh i aa ser ciami tu he khan zeitindah kan i komh khawh lai, kan i dawt khawh lai, kan i relrem khawh lai, a doh i doh si loin kan i relrem khawh lai ti te tu kha Falam sorry Zahau lei deuh CNDF CNO lei deuh nih khan vun kan ruah piak u law a ṭha deuh hnga ti te zong kha upa puitling deuh an ti ti kha van chim ta ka duh i azel kha Cincin nih a van tar cang i 317 703 7691 ah si. Nang nangmah van kuat te kha kan van hngak ta lai i cucun kan caan kha kan van vei ko hna lai. Caan tawi te lawng um cang caah ka pu kha zei kan ti hnga minute pahnih thum te zong si rih ko seh law na caan na te tuk bu te ah van in he ta rih ko law buak tlak in atu hi Biahmaan hi bantuk kongkau hi chim hi a ṭha tuk lem lo nain pumpak kong ah CNA kong te van in hal ka duh i hung hung an ti. Mah kha CNA kha an tlaih hei ti bantuk min dat ah an tlaih hei ti bantuk te hna kha kan theih i a hmaanmi si maw hei ti bantuk kha Mindat C Mindat CDF nih an tlaih ti bantuk kha hung ngai suai ti kha si. Siyung Ye hmu a rak ṭuanmi si. Amah kha an bochan ngaingaimi zong rak si rua dah tiah ka ruah i cu bantuk te hna cu an tlaihmi cu a si taktak maw, thawngpang na theihmi um maw, kawlaw halah tadin hoi hna a si hnga maw timi kha pakhat. Cun Hualngo ram hi mipi nih hin a um lo an ti lengmang mi hi zei ruangah dah Hualngo ram hi a um lo tiah Falam upa papi Zahau a cheukhat upa papi pastor papi ram um lo ah miphun cu zeitindah um hnga, khua um lo ah zeitindah ram cu a um kun hnga? Cu kong he tlawmpal te fianternak te van kan chim ta ding in ka van in sawm duh e. Cu chungah cun 350 nan van kan rawn piak ahcun a tling ko lai ti te zong kha van chim ta ka duh e. Ka lawm tuk e. Ka pu nangmah sinah upatnak he caan ka van in chanh ṭhan. Hello, ka lungawi. I CNA ralbawi khuan a tlungmi an kaimi kha a hmaan ko. Cu lawng si lo. CNA Kanpetlet lam i ummi ralkap pawl kha CB Kanpetlet CDM nih an kahmi tla kha a hmaan ko. Thuhmaan si. Khavek kha an cangter duh bikmi cu si ko cu. Ya ti le kum 250 lai a liam cia Mirang pawl an rak lut hlan i Ditah pakhat le pakhat, peng pakhat le pakhat, miphun pakhat le pakhat do awk veknak kha chuakter an duh siin kei cu ka hmu. A cem hrih lomi lumio i piahtana pawl kha chuakter an duh sia kei nih cu ka hmu. Lumio i pengtlang Lumio i pengtlang a cem hrih lomi kum 250 liamcia i Mirang an rak lut hlan i khavek huatonnak kha Kawl ralhrang an hei mal vivo tikah cu khakha suakter sal i Kawl ralhrang hnak i sual sawn i mipi uk awk an tum ti si ti kha kei ka hmudan si. Awle, Hualngo ram Yazawin thawnchi in rel dingin cu a caan a um nawn lo. Hualngo ram hi 1820 ah Tlaisun khuabawi hnenah Hualngo pasalṭha Pu Za Huat nih ral a dosak ruangah laksawng pek a rak tum tikah tui Saipi kha khuadin sal dingin Saipi dinnak cu 1400 hrawng in Saipi khua hi a rak ding. Hualngo ram kan rel le Saipi hi Saipui hi rel tel lo a ngah lo. 1400 hrawng ah Saipui ah khua an rak din. Hainaravi vo i ram ngaingai dingin cu 1820 ah Pu Za Huata nih Hualngo pasalṭha Pu Za Huata nih Tlaisun bawi hrangah khana lai cu Mizoram tiangin Tlaisun bawi hnenah Queen pek an rak pek. Mizoram khua tampi tiang kha Tlaisun bawi nih a rak uk ko. A rak uk ko i Hana ral a do nehsak ruangah Tlaisun bawi nih kha laksawng pek a tum tikah Seipui khua din sal dingin kha khua Seipui khua din sal dingin kha a rak dil i a rak pek. Bocung hi 1833 ah khua an din i 37 ah Tlaisun bawi hnenah khua le khua din siannak kha official te nan ngah i khana i sin kha kan pi le pu pawl nih kha Saipi khua kha Saipi khua le Bocung pawl lawng si loin Saipi sin Bapui tiang khua 58 kha ti le dar thawn an rak lei i Hualngo ram kha an rak din. Mirang an rak ra i Mirang nih tla kha kanmah Chinmi pawl umdan kha an thei fiang tuk tikah Falam Myone hmanh a si hlan ihsin tu ah Zahau ram, Hualngo ram, Zangiat ram, Ngawn ram, Sim ram ti vek i ram tete, circle tete kha an rak iang lo sakmi si. Hana ah Mirang nih kha tax laknak dingah Hualngo ram kha eh, pengtlang uktu ding kha ra ruat u, nanmah tax khontu ding tiah Hualngo pawl nih kha cu annih nih lal bawi kha na sin kan nei dah lo, khuakhat ah bawi pakhat lawng kan nei tiin i an rak let tikah kha tui Thang Tin Lian i pa nih kha Hualngo ram tla kha Zahau ram pawl Ngawn ram thil ram dangdang ve khi tax iang lo tikah Zahau ram lawng si lo na Hualngo ram tax a khun ṭhan a khun tax dil sak khonsaktu dingah kha pa nih a rak fim zetin a rak lak. Cu ruangah Zahau pawl nih tuni tiangin Zahau kuttang ummi nan si in ti. U Ne Win a rak Tawlain kongsi 1962 kum March ni hni ah U Ne Win nih ana ting i Tawlain kongsi a rak din tiangin tla kha Hualngo kha sargal in in yang in uk thotho. Curuangah Hualngo nih ram kan nei. Sim ding le saupi sim ding a um. A poimawh bikmi cu tu nui u taw hlai yi ah Min Aung Hlaing ana ting i nui u taw hlai yi ah a hlan vekin khakha Falam ram lawng ah si lo Hakha ram ah tla Thlantlang ram ah tla hmun dangdang ah khami peng le tlang tete an um cia ṭheh ko. An um an si. Hakha nih CDF Senthang din a siang, a siang lawng si lo, naingan i a tla an ṭuan tlang ralkap thazaang a tla ralthuam ah tla thei tawk in a bawm. Cu vekin Thlantlang ah Zophei, Zotung, Lautu, Mara, Dai sinsin tla cu myone pali a um. Zo myone hmanh nih an hnen i peng le tlang khati rak dingmi pawl kha an kham lo. An kham lo lawng si loin an kham lo lawng si loin theitawk in an bawm. Ral an do tlang. Kan nih Falam myone cu khavek a si nawn lo. An nih Falam myone cu Hualngo ram a ding, Zangiat ram a ding, Ngawn ram, CDM Ngawn ram a rak ding suak. Saihmun ah sakhan an sak ve ruangah ralkap 40 leng thawn an va siatsuah, an thilri pawl hmuahhmuah an long, an va dawi suak ṭheh. Kannih Hualngo ram tla voi tam tuk kap dingin in ra tibuai dah kan ding pek ah peng le tlang dang vekin miphun ah Pa nihnak sinak kan nei. Falam myo Falam myo nek cu Falam Falam nih lawng kan uk ding. Falam nih khin hleihnih a nei ti. Falam nih khin hleihnih a nei dah lo. Cu myo hming si. Falam miphun a um lo. Tuan in khavek pengtlang te ti fon khawmmi kha Falam myo ne a rak cangmi si sawn ti kha an hngilh. Na thongshit phuaisi pung vek i uksal the in tum so Kawl ralkap kan duh lomi himi ralhrang kan duh lo i kan do i ralhrang nak i sual sawn i in uk ding kha cu kan duh lo. CD Hualngo ram hi tu mani sun kha kum li a kimnak lawng si. Yang CD Hualngo ram a rak ding suak. Tuan ah a ding lo. Yang ruangah Hualngo ram a rak ding suak. A rak ding suaknak tla revolution thok ve tein ralthuam thawn meithal thawn Pal bet i ti hramhram i uk in tum ruangah kan tuar lo i ZRA le CNO CNDF tuar lo ruangah mipi nih mipi nih a din suami a si ti kha CNO CNDF nih tla an thei a ṭul. Yang tluk in kan mipi an rak tuar. Biakinn viang yang za an ti siat. Biakinn sungah thil yang an lak. Khua ah yang vek poi an tuah. Mi yang za an thawi. Mi yang za an kai. Mi yang za tha ah an rak hro. Khami tuar lo ruangah kan mipi kilkhawi ning nak ding in Hualngo ram mipi kilkhawi nak ding in CDF Hualngo ram a rak suak ti kha kan thei cio a ṭul. Cu vekin Myone dang Myone a chipiu i dingmi lawng si loin Ditanra a chipiu i dingmi hi phuai za si um midang zo si buainak nei. Pa sinak kha tha tein an ka an an fehpi thiam. Anmah myone sung i a rak dingmi peng le tlang buainak an pek lo lawng si lo. A ṭul le raldo ah an bawm, a ṭul le meithal yangkim cerek ziankuan tiangin an bawm. Te ah tla tu CDM Siyin hi ZFU Zoland nih an ti buai dah lo pi. Falam myone sung ummi tu Ngawn ram, Zangiat ram, Hualngo ram, iang ruangah tu ni tiang in ti buai rero. Falam myone sungah hnaṭuan ning um lo maw? Falam khua sungah pian le ṭhu ṭhawng i ṭuan ning um lo maw? Nan khua kip ah ral Uchuk i Pingya i Chianma i fehpi thei tum sawn u. Hualngo ram ah kanmah ten kan fehnak kum li a si zo. Cozah pakhat a ding suak zo. Mipi hrangah Pingya i Chianma i Uchuk i Yangkim pian le thu thawng i kanmah ten kan tuah ṭhe zo. Ṭe sin i tiang in kan fehpi ṭhe zo. Khami kha yang ruangah in rat ti buai tum. Yang ruangah ti le CNO, CNDF supporter hmuahhmuah hi rit thei si thawn i hnaṭuan cu an si lo. Nain kan kaimi paohpaoh hi CNO, CNDF supporter an si lala. Tu ah na rel vekin rit thei si hi na va follow si lo. Yama met an timi pawl kan kai. Ṭan tampi kan kai. A caan a kim le cu kha pawl tla kha media kan ra ia lo kan ra suah vivo ko ding. Kha kha fiang kha yang rua nan kai nan ti pang ding. Mui siwa hi kung chaw lawng kha kai ding a si lo. Kung chin India in a ra i khami kha fin kha tu i met ai sian timi dangdang anmah CNDF Supporter pawl nih an komi ngate an ti vek pawl, ciatazik an ti vek pawl a phunphun tuahsalnak si. Hinah Wanhai ah sian Wanhai ah Walam ah lut Kungchaw in India a lut lala kha pawl kha amah kha fin i amah lawng hi tisa in phio in le in le a ri thei cun a khu kha chu le a ri thei kha vek pawl tla a ṭan a ṭan in kan kaimi a um ko. Thil dang kan kham vivo. CNDF, CNO supporter hmuahhmuah hi ritthei si thawn hnaṭuan cu an si lo nain kan kaimi paohpaoh cu an si. Khami pawl kha tuta number 4 tampi kan kaimi kha leilet ah CNO, CNDF kilkhawinak tangah um ko khami. Mucu tlawng neitu pa. Kha lawng si lo, khami thawn pattenmi pawl kha lei le tan um ṭhe ko. Rittheisi kan kai le kanmah sport mi in sport tu an hua in kai ti a si lo. Minung a cawng me in kaimi pakhat hmanh kan nei lo. Thil sual an ti lawng ah kan kai. Cun a tam sawn rih Hualngo ram i rittheisi ṭuantu cu anmah thotho an si. Mi pakhat kan kai le an rak tlan ve ṭheh. Kan kai lomi tla an tlan ṭheh ringring. Khavek pawl kha an duh ruangah kha tei zalen tak i rittheisi ṭuan an duh ruangah an sport group pawl nih Hualngo ram hi long sal laksak sal in tum a thei lo a ngah lo. A ngah lo. Khakha na sut mi mi khun lawng silon saupin khei rel si ka lungawi. Ok, siseh kan kut kan beng ta lai. Mipi pawl kan i lawm ka pupi te nih a kan chimmi.